goes. There is one thing that I know, that you are faithful. Yeah, you are faithful. Orang yang takut akan Tuhan, dia punya malam. Dia punya kekuatan untuk melakukan perbuatan dosa. Tapi dia memilih untuk tidak mau berbuat dosa. Hanya orang bisa mengumpulkan punya karunia untuk memiliki, tapi tidak mempunyai karunia untuk melakukan. Orang yang takut akan Tuhan akan